Zani khan divisibility rule, divisibility by 2 a inthokin 6 chen ei lo inchuk ta a. Vawisun a bak po divisibility by 7 a inthokin 11 chen ei en nawk ding a nih. Le hmasan, a number is divisible by 8 if the last three digit is divisible by 8. Chu umzie chu number pakhat chu 8 in a divide thei naw ei check ding a ni chun, a rengin divide kher loin a last three digit chau kha check ei ta. Chu chu 8 in a divide thei chun chu kha number kha 8 in a divide thei ding tina a nih. Example in 2320 hi 8 in a divide thei le thei naw ei check ding ni chun chu a rengin divide loin 320 chau check ei ta. Hi lai example ei hmu ang hin lai 8 in a divide thei chun chu 840 times 320 a nih a. Chu 320 hi 8 in a divide thei leiin, therefore 2320 hi is divisible by 8 ti thei a nih. Chun a dawta dingin, a number is divisible by 9 if the sum of the digits is divisible by 9. Hi rule hi divisibility by 3 le inang a. Sum of digits kha 9 in a divide thei chun chu kha number kha 9 in divide thei ding tina a nih. Example in 729 hi hi check ei tih. A digit sum hai en chun chu 7 plus 2 plus 9 chu 18 a nih a, 18 chu divisible by 9 a nih. Chuleiin chun 729 is divisible by 9 ti ding a nih. Chun a dawta dingin, a number is divisible by 10 if the last digit is 0. Hi chu hriet a awl a. A last digit kha 0 in a tawp chun chu kha number kha chin sin lien sin 10 in divide thei vawng ding tina a nih. Example in hi number ṭhenkhat hai hi 230, 1000, 30,000, 2750, et cetera hi nga hi 10 in divide thei vawng, san chu hi nga hi 0 in a tawp vawng leiin. Le a dawta dingin, a number is divisible by 7 ei check na dingin, hi hi chu step pakhat pahni a um a, step by step in hei en ei tih. Step number pakhatna, double the last digit. Then second step a, subtract the product of step 1 from the number formed by the remaining digits. And if the result of step 2 is divisible by 7, then the given number is divisible by 7. Chu umzie chu example 2 in explain ei tih. Hi 343 hi 7 in divide thei am check ei tih. First step a chun iem ei thaw ding ei ti chun chu double the last digit. A last digit hi 3 hi double ei ta. Hi double ei thaw chun chu 3 2 are 6 ei hmu a. Chun next step a, subtract the product of step 1 from the number formed by the remaining digits. Step 1 a product ei hmu kha 6 kha, hi given number inthokin a chung po, digit hai number an form a chung po hi 34 inthokin 6 hi subtract ei ta. Chu chu 7 in divide thei a le, 343 7 in divide thei ding tina a nih. Step 2 hin 34 in 6 sub minus thaw chun chu 28 ei hmu a, 28 chu divisible by 7. So, therefore, 343 is divisible by 7. A number is divisible by 11 if the difference between the sum of the odd number digits and the sum of the even number digits counted from right to left is either 0 or divisible by 11. Hi example 2 in explain ei tih. Example, 1331 hi 11 in a divide thei le thei naw en ei tih. A step chu iem a na ei ti chun chu difference ei lak ding, subtract ei thaw ding tina a nih. Ieng iem subtract ei thaw ding ei ti chun chu sum of the odd number digits and sum of the even number digits counted from right to left ti chun chu right a inthokin left tieng hin fe ei ta. Odd number a first position in 1 a um a, second position a 3, third position a 3, chun fourth position a 1 a um a. So odd number a um hai digit hai plus ei ta, chun even a um a digit hai plus bawk ei ta, chuonghai pahni chu difference ei lak ding a nih. Chu difference chu 0 naw le divisible by 11 a ni chun chu kha number kha 11 in divide thei ding tina a nih. So hi laiin sum of odd number digits chu, odd number chu 1 le third na hin a, 1 a um chu 1, third position a um chu 3, a sum ei lak chun chu 1 plus 3 chu 4. Chuong ang bawkin sum of even number digits, even number um hai chu second position le fourth position hin, second position hin 3 um a, fourth position hin 1 um a, 3 plus 1 chu 4. Now, hi ngai pahni difference lak ding ei ti a, 4 minus 4 chu 0. So, 0 ni leiin, therefore, 1331 is divisible by 11 ei ti ding a nih. Le hi bonus point deuin divisibility by 11 hi a ṭangkai ve na um a. Nakie 3D hai ei chuk pha le, volume hai, surface area hai ei lak pha le, hi divisibility by 11 ei hriet chun chu direct volume a naw surface area zong ro an ti pha pha le, hi through hin, answer option through in direct in formula hmang loin option a inthokin ei chawk dawk nghal thei a nih. Chuleiin chun hi khom hi ngai poimawin ṭha deuin en ei tiu.